Croeso unwaith eto i Cledrau Coll. A'r wsos yma, rhaglen ychydig yn wahanol. Da ni'n mynd i ganolbwyntio ar Cledrau'r Glo. Rheilffyrdd annibynnol o ddim yn perthyn i'r GWR, yr LMS nag i unrhyw un o'r cwmnïau cenedlaethol. A deud y gwir, os nad oeddech chi'n goliar, prin iawn sa chi wedi teithio ar y Cledra yma. Yn gwmni i mi ar y daith fydd yr arbenigwr Gwyn Briwnant Jones. Gwyn, cwestiwn cyntaf dwi isio ofyn i chi di, pam nad oedd cwmnïau fel y GWR yn fodlon dod i mewn i'r gweithfeydd glo yma yna? Digon o fusnes iddyn nhw'n doedd? Siŵr iawn, ond oedd ei safonau yn wahanol. Oedd Great Western ddim bach mwy pendant, mwy cadarn am sut oedd nhw am drefnu pethau, ac oedd y Pyllau Glo dipyn bach mwy tawel, mwy cyfforddus efo gadael pethau lithro chydig bach. A dyn y drefniant oedd bod nhw'n mynd ar glo at y ffin o'r petai a'r Great Western yn pigo fo fyny o ddifannu. Faint o reilffyrdd glo oedd na? Oedd gan bob pwll i leini hyn? Oedd, bendant, rhain yn fyr, rhain hir, rhain syml, rhain gymleth, digon ohonyn nhw. Ac os na olion rhai o'r llinella yma o? Oes, mae'n rai, clir iawn i gael. Reit, o, well ni fynd i chwilio amdanyn nhw te. Mi'n cytuno, awn na ni. Da ni prin ganllath o'r pwll glo yma ymlaen afon, ac swn i'n deud bod yna ddigonedd o olion yma, Gwyn. Dweud y gwir, mae'n ormod yn oes, ar y teg. Mae hen braidd yn annisgwyl cael cymaint yn yr unfan. Ond o'n blaen i fan hyn, beth sydd ar ôl o'r lain oedd yn cysylltu y pwll rownd y tro yna fanna, a'r lain wreiddiol o Bryn Mawr. Mae yn y pant yn y toriad yna fanna, mynd lawr o Wain Afon, lawr i Abersychan y Pyllau Wain. Da ni'n cychwyn ein taith yn y cymoedd dwyreiniol, Pyllau Wain a Blaen Serchen, heb fod ymhell o Bont y Pŵl. Ar y lefel uwch yma, mae yna gornel fach go-rwdlyd fan hyn. A wa gen i prenaid yna be fydde wedi cael ei defnyddio? Erbyn heddiw mae'r rhain yn anghyffredin. Achos bod nhw'n bren, mae nhw wedi pwdri, oedd yr rheilffyrdd Brydeinig wedi cael gwared yn nhw ers dros chwarter canrif neu mwy yn ôl. A wa gen i heian, a wa gen i llawer mwy sydd yn bodoli ar y lain fawr heddiw. A wedyn mae'r rhyfel bod rhain wedi goroesi. So ni'n tybio mai wageni oedd yn gweithio ar y llinellau mewnol Pyllau Glo oedd rhain. Awn ni cael golwg agosach, dwi'n meddwl. Iawn. Mae ceir sy'n teithio fan hyn heddiw, ar un adag trena glo yn tynnu'n galad fyddai i'w gweld yn yr union fan yma, o dan y bont fawr ger Aberserchan a Pyllau Wain. Mae'r newidiadau yn y cymoedd yn ystod y chwarter canrif ddwytha wedi bod yn chwyldroadol. Y pylla bron wedi llwyr ddiflannu, gwyrddni ar bob llaw, a'r tipiau glo unai wedi ei chwalu neu ei trawsnewid. Gwyn, da ni fo'n cerdded ar hyd rheilffordd Pwll Glo Blaen Sychan, sy'n mynd debyg iawn i nifer o reilffyrdd y Pyllau Glo. O na rhywbeth arbennig ynglyn â hon? Oedd na un peth arbennig iawn, swn i'n dweud. Go bryn oedd y llinellau glo oedd yn cael cario glowyr. Mi roedden nhw i gael, ond oedd rhan fwyaf o'r glowyr yn cyrraedd y pwll wrth gerdded, neu falle yn diweddarach mewn bysys. Ond yma yn Blaen Sychan, mae'n le mor anghysbell, oedd yn cael dod ar dren arbennig. Nid mewn rhyw garages moethus, na hyd yn oed cyffredin.
Nid hyd yn oed mewn carriage a seti pren, ond mewn wageni. Wageni cyffredin. Rhai o'r hynny yn ei dyddiau cynnar wedi bod yn cario nwyddau fel bananas. Ac fel tren bananas, Blaen Sychan gatho ei enwi yn y diwedd, i nabod. A hefyd, ond enw arall arno fo, y Blaen Sychan Donkey. Wel, da ni wedi bod cerdded am ryw filltir ac ymhellach yn ôl, rai mi gyfadda oedd hi'n anodd iawn credu ac dychmygu fod yna unrhyw lein heb sôn am unrhyw bwll glo wedi bod ar gyfyl y lle oedd yna gymaint o wyrni. I'r ochr mae ddarnau o'r olygfa debyg iawn i Sir Feirionnydd yn Sir Drefaldwyn. Ond dim ond hanner tro a mae dyn yn gwybod ar unwaith mae lawr yn y de mae o sefyll ar y dweilion hen bwll glo. Mae'r gwaith yma, mae'r adfeilion yn dal i weld yma. A mae mor agored yma. A mae'n wyntog. Da ni yma ddwrnod o hag. A da ni'n dal yn oer. Da ni'n dod o'r fel. Nawn ni gerdded dipyn i gnesu, dwi'n meddwl. Ie. Oherwydd natur wahanol y rhaglen hon, mi fyddan ni'n llamu o un safle i'r nesa yn weddol sydyn. A dros y mynydd o Bwll Blaen Serchan, mae safle Pwll Hafod yr Ynys. Does dim ar ôl heddiw ond y tŵr golchi o'n blaena. Ac mae'r ceunant mor gul, mae'n anodd credu fod y brif reilffordd i Gastell Nedd a'r redau ble mae'r ceir yn gwibio heibio heddiw a'r hen ffordd yn cyd-fyw â'r Pwll Glo mewn dyffryn mor gyfyng. Wrth symud ymhellach i'r gorllewin, i ddyffryn Cynon, roedd Aberpennar yn fan pwysig a phrysur yn y cyfnod. Yma eto mi roedd na brinder lle. Rheda lein y taff fel i fyny ochr chwith y dyffryn a hen linell y GWR ar y dde. A rhyngddyn nhw linellau preifat y Pyllau Glo. Ac eithrio rheilffordd y cymoedd, mae'r cyfan wedi diflannu. Wel, Gwyn, Aberpennar yn y glaw, di hynny yn gwneud y dren unigryw o bell ffordd yr ha yma. Ond mae'r safle yma, yn dydi, tair rheilffordd a'r tair yn perthyn i gwmnïau gwahanol. Hollol. Ar y dde i ni fan hyn, ochr draw i'r afon, oedd hen gwmni y Taff Fel, ac ar y chwith, fan yma, Chwith yr Walcw, oedd y Great Western, a da ni'n cerdded mwy na lai ar lwybr Cledrau'r Glo, y Pyllau Glo. Lawr fan hyn y dyffryn, pen rhyw Ceiber, pen Pyllau, a tu cefn i ni, middle dyffryn, ac o'na lain brysur. Da ni wedi sôn am ddigon o brysurdeb ar wahanol safleoedd, ond mi roedd na brysurdeb aruthrol ar y Cledrau'r Glo fan hyn, heblaw am y ddwy linell arall ochr yn ochr. O'na ddwy bont dros yr afon yma i gysylltu'r cyfan ar wahanol adegau, ac oedd na ryw siantio, ryw sŵn a ryw chwislo mawr fan hyn. O'na shed Indians, o'na prysurdeb ydy'r gair. A rhywun yn dychmygu'r tair rheilffordd. Faint o'r safoedd oedd felly? Dwy? Dwy orsaf, ia. Ochr yma ar Taff Fel, Cardiff Road. Cardiff Road. Fan hyn y Great Western, gorsaf Oxford Road. GWR chydig bach fwy posh felly o'r Oxford Road. Mwy mareddog o'r hanner.
Gwyn, un o gymoedd ac un o Pyllau Glo enwocar Rhondda heb unrhyw amheuaeth y Meir Du. A Meir Du, ie. Little Moscow fel yn cael yr enw yn yr hen ddyddiau. Mae olion y Pwll Glo i'w gweld yn glir. Ydy, mae nhw. Oedd y lein wreiddiol y Taffel yn dod fyny fan hyn at y coed acw, a wedyn oedd Cledrau'r Glo yn dod draw ar hyd waelod y dyffryn, ac yr gwaelod fan hyn, ac wedyn i'r pwll ar flaena'r cwm fan hyn. Ond o linell arall yn mynd nôl ar y ffordd uchaf acw, ac oedd honna wedyn yn gwasgaru'r sbwriel fyny ochr y mynydd hyn allan. Ac mi fydda tryciau wedi llenwi'r ddwy lein, swn i'n meddwl, rhan fwyaf amser. Oedd na lot o drafnidiaeth yma, oedd. Mae natur yn ennill tir tan dydi, mae'n ennill y tir yn ôl. Ond o dan y wyneb, i gael gweld, mae rhyw lo sydd yn dal. Da ni'n parhau ein golwg ar Cledrau'r Glo drwy fwrw golwg a rai o linellau y gorllewin. Gan ddechrau ger Horeb, a'r hen linell Llanelli a Mynydd Mawr, sy'n bellach yn lwybr beicio systrans. Ac yma nes i gyfarfod â chynweithiwr ar y lein, John Edmonds. Oedd y nad yn gangar, a ei dad yn gangar o'i flanau. A cwrs oedd yn frawd yn tano'r ilwe, a fi sy'n tano'r ilwe. A oedd yn frawd arall wedi mae e'n Nottingham nawr, fi oedd e'n siantar yn Llanelli. Be oedd gwaith ganger? O, ganger oedd yn gyfrifol o'r trac ar dynon. Fe oedd ar gyfrifoldeb i gyd i'r ilwe. Fe oedd yn goffa'r ateb drws y cwbl te. Yn ystod pan oedd yr ilwe yn dan y Mynydd Mawr, dan y DWR, os ydyn nhw, wel, of cwrs, chydi oedd o dan y slippers a pethau. Ond pan gwrwn nhw Cneidre, gwaith lo Cneidre, gas yr ilwe yn ei wneud yn newid i gyd, oedd i cyrrig balast a newid y cwbl i gyd, a newid rai ffordd yr ilwe fyd, chymoni lan a streitno i lan os ydyn nhw. Beth felly oedd diwrnod gwaith y taniwr? Wel, os chi'n mynd i'r ffrynt wedyn ni a brwsio'r llidi, chymod o'n ôl, llidi asios wedyn nhw mas o'r smoke box dŵr, chymod, yn y ffrynt end. Wel, pan oedd y boes sy'n twrdu'r llidi yn mas, wel, oedd y llidi dyn nhw ar ei lle i gyd, wel, o'ch chi'n ffod brwsio hwnna lan, a brwsio off o'r footplate, a wedyn o'ch chi'n ffod mynd rown wedyn ni, wel, os da wingin fach oeddech chi, o'ch chi'n ffod mynd i wneud y tân lan y cymoni a wneud siŵr bod dim crepau mawr o lo mynd mewn i'r twll lle o'ch chi'n rofio'r glo mas, a wneud y siŵr. A cwrs wedyn o'ch chi'n mynd i llanwy o ddŵr, tanc o ddŵr a popeth ni. A wedyn o'ch chi'n mynd o beth i'ch gwaith mas ar yr ew pyn o'ch chi'n mynd i weithio yn y siantars neu pyn o'ch chi'n mynd ar y main line neu pasio ar beth o'ch chi. Wel, os oedd hi'n brysur a pheryglis yn yddia yr un Jan Stem, mae'n sicr yr un mor brysur heddiw. A pheryglis. Yma yn Cynheidre'r agorwyd y pwll mwyaf diweddar ar linell Llanelli Mynydd Mawr. Ceiwyd sawl pwll lleol a buddsodwyd swm helaeth yn y fenter newydd yma. Bu cryn lwyddiant i'r pwll dros gyfnod, dos dim ar ôl erbyn hyn. Y cof cyntaf sydd gyda fi oedd yn hwyr yn y 20au a'n gynnar yn y 30au. O nad, o'n i'n byw yn y Bryn, gert yn gynnych yr adeg ni, a nad yn cerdded o'r Bryn i Felin Fôl, oedd yn dala loco a bwys, gwaith a diwlam a gweithio yn gwaith a Silen. Ambell waith, oedd e'n gweud, oedd y loco yn wedi ysbrydau'r cledren lib, methu, gorfod cadw fynd, oedd e'n fod cerdded bo cam, a falle cerdded gytre fi, cofiwch, pob tywydd. Pwy mor galed oedd ar y glowyr yr adeg ni. Faint oedd yn gweithio yn Cynheidre?
Fe gwmyn da 500 gyda ni yn amser yna. I giodd gas Blaenyrwen, gwaith Blaenyrwen I gau, Carwe gau, gas gwaith mynydd mawr I gau, Tymblte, a pentra mawr I gau I gael y dyno mewn yma. Ond yn y farn I gofalwch, bydde well bod nhw'n cadw'r gweithio bach na I fynd. Na, dod i'r oll arian, yr oll gyfala beth mewn fan hyn, a beth sydd gyda ni neddi. Da yn pori fe. O Tymbl, oedd y wagons yn y lawr yn llawn, a ddim bleser I gweld nhw. Quality na. A nhw'n dod lawr yn un chol 10 ar 20 man llia o wagons. Ac gyda un engine. A oedd tair engine da chi yn part o'r bore cyn o de. Gyda chi 2 engine I ddod lawr fyna. A 10 ar 20 man llia yn dyn nhw gyd. Roedd na ambell I le ger y tymbl lle roedd hi'n bosib cael glo rhad. O'n nhw'n mynd draw dros ochr y lein. Mae'r hewl fach yn mynd draw Botisha, draw I ffarm Tisha. Oedd y menywod ar dynwn, ond oedd y menywod pan oedd y trein yn gwybod bod trein yn dod allan lli. A un bach o'n side story fach, oedd sardian a barni. Reit, sardian y bos, a fe. Oedd dynwn yn nabod a fe yn nabod y dynwn. O'n nhw'n a menywod I gyd, a'i basgedi, neu bwcedi. Gwybod trein yr lan o'r lli, trein gwag yno. Oedd y bois, oedd ddim yn gweithio o bethau yna. Oedd nhw'n mynd o fan hyn draw i'r cwm. Is y cwm draw, mae'n cwm, mae gwaith y cwm wedi bod nawr. Oedd nhw'n goto. Gollodd un boi I gos, cwmpodd off o'r truck. Oedd bois yn cael droster yn gwybod bod nhw arno, oedd nhw'n cleiman mewn y trucksgol. A fel o'n nhw'n dod draw ma wedyn I trucks ddim wedi cael eu clau'n lan I fe. Oes yn siwgw miwdd yn nhw. Capyn bach o lo. A ddim yn nhw'r yn ei bigon nhw lan. Roedd y tywydd yr ochr arall i'r byd weithiau yn effeithio ar y cledra yng Nghymru. O'n nhw mas yn y tywydd oedd hi'n gia galed. Y tywydd. A chybod mae rhyfedd y beth I feddwl, da pryd disgys I geography gynta. Os yn y gia galed beth I onar o chyfro fel la, oedd y St Lawrence na rhywun yn Canada. Amser nhw rhywun, ddim trucks da ni fan hyn. Ymsa ddeu, ddim trucks. Yna pam oedd ddim trucks gwag a llawn o Bartywe, chael ei bortla o Bartywe. So yn disgyn fach anes, bod St Lawrence fan hyn Canada. Dy rhywun, a ni yn isa ddeu yn tîm, yn beth I 4-5 diwrnod nes bod trucks I gael yn uchel. Mae'n amlwg fod Pyllau Glo fel Caer Bryn a'r Emlyn enghraifft yn cynhyrchu glo anthrysite o safon uchel. Ond nid atgofion am y glo yn benodol sydd gan Annie Owen. Os byddwn ni cael yn gorfod reidio ar yr step y guards fan, o'n i'n mynd bod yn neud ond pan oedd e'n dechrau off yn araf, o'n i'n neud ar y step yn eitha chwymwth ar adeg i ni, chi'n gweld fel plant. Ac pan oedd e'n dod mewn I orsaf i'r station Tir Dail, oedd e'n dechrau arafu. Oedd e'n rhoi cyfle I ni blant wedyn ni I neud o bant. Ac I gerdded edrych yn ei niwed iawn hibo gorsaf Tir Dail. Ac wy'n gofio un tro, oedd y cynta nawr wedi neud o, wel oedd e'n misyrthiodd. Oedd y lleill wedyn ni'n meddwl, wel, oedd yr un beth yn digwydd un ar ben y llall, o'n un ar ben y llall oedd hi. Ac, ond codi yn eitha da iach de, ac bant yn i'r ysgol. Ac o'n i'n meddwl, o'n i wedi bod yn ffodus iawn sy'n neb yn i'n gweld ni nawr disyrthio. Ond wir dwrnod ar ôl ni, dyma'r ysgol feisir, yn y plywodd yr ysgol feisir oedd
George Owen Williams, mab Watkin Gwyn. Oedd yn ddyn caredig dros ben. Ac oedd e'n gweud, I want to see you Penygros children, plant Penygros yn cael galw I gyd. A mae fe'n galw ni mewn a gwedodd e fel un bod station mysar, tyr dail wedi bod ni weld e, a bod e'n dweud bod ni'n peryglun yn bywyd wrth ddod lawr ar y guards fan yma, a bod wedi clywed amdano ni wedi syrthio un a ben y llall, a bod oedd e wedi moch i'r dechdeilo lan nawr, faint ohonoch chi oedd wedi syrthio, a ddim neb yn dweud lawr na. Y pwll ola da ni am ganolbwyntio arno ydy'r enwog Graig Merthyr. Roedd y llinell hon yn agos I 2 milltir o hyd ac yn ymdroelli a dringo drwy Bontarddulais I ben Cwm Dulais. Yn y cyfnod pan oedd y llinell ar agor, roedd na dros 100 o Pyllau Glo yng Nghymru. Roedd 30,000 o ddynion yn gweithio tan ddeiar I godi bron I 20 miliwn tunnell o lo i'r wyneb bob blwyddyn. Wel, Gwyn, da ni yma yng Nghwm Graig Merthyr. Rhyw 10 munud o Bontarddulais, da ni'n nghanol y wlad ac mae'n anodd iawn I mi gredu fod na bwll glo llewyrchus di bod yma 20 mlynedd yn ôl. Tua'r adeg neu, ie, dwi'n cytuno. Mae'n anodd dychmygu yr holl fwrlwm a ymdrech sydd wedi bod yn y dyffryn yma I ennill y glo yn y gorffennol. Mae yna olion hefyd yn does? Oes, mae ôl yr hen drac I weld acw, ac yr ochr draw i'r dyffryn, mae'n olion lle mae'r tirwedd wedi cael ei lanhau, a'r tipiau wedi cael ei symud, a mae'r lle wedi dechrau gwyrnu'n barnod. A mae rhododendron pontic yma'n edrych yn... Da ni yma ar y ddadau gorau I gael hyn, yn ei gogoniant, dwi'n credu dan ni. Siŵr. Reit, awn ni gael golwg agosach ar yr Cledrau'r. Erbyn heddiw, fel mae'r gwyrddni yn ennill tir ac yn gorchuddio pob arwydd o ddiwydiant, mae'n hawdd anghofio y gorffennol. Ond mae di bod yn hyfryd cael y cyfle I gerdded rhai o'r hen lwybra go anghyffredin yma. Da ni di cael ein hatgoffa o'r ymdrech a'r llafur a fi I ryddhau y cyfoeth dan ddeiar. Heb y glo, ni fydda'r llinella bach yma wedi bodoli. Ac yn sicr, hebddyn nhw, ni fydda'r un llewyrch a llwyddiant i'r prif reilffyrdd chwaith.